Prezidente Repúblika sei organiza eventu off-road, hodi komemora loron konsulta populár, iha loron 30 fulan Agostu iha tinan ne'e. Liuhusi konferénsia imprensa, kinta-feira semana ne'e, Prezidente José Ramos Horta enkoraja instituisaun hotu atu suporta eventu off-road ne'e, hodi komemora loron konsulta populár ne'ebé monu iha loron 30 fulan Agostu iha tinan ne'e. Xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidensiál, Jesuína Maria Gomes informa, Universe LDA mak organiza eventu rejionál off-road ne'ebé sei realiza iha Tibar iha fulan Setembru tinan ne'e. Hamutuk ho ha'u iha ne'e, husi Asosiasaun Golden River Universe LDA, no mós kolega sira husi Prezidénsia da Repúblika, ne'ebé sira tama hamutuk iha komisaun organizadora atu bele implementa rejionál off-road ida-ne'e. I Prezidente asina ona dokumentu iha ne'e, língua inglesa no língua portugeza, ne'ebé ha'u sei entrega ba iha responsavel Asosiasaun Golden River Universe LDA nian. Enkuantu ekipa apoiu ba eventu off-road, João Gonçalves deklara, kada tinan eventu hanesan ne'e hala'o ona iha Indonézia no timoroan barak mak partisipa iha eventu refere no sempre okupa primeiru lugár. Tinan ne'e Prezidente Repúblika hakarak realiza eventu ne'e iha Timor-Leste no sei konvida nasaun viziñu para bele partisipa iha eventu refere no posibilidade iha klubu 10 husi Indonézia mak sei partisipa, nune'e mós husi Austrália. Tan ne'e mak Prezidente dehan tansá mak ita mós labele organiza iha ita-nia rai, i lori klubu sira husi Indonézia mai partisipa. Agora daudaun posibilidade klubu 10 husi Indonézia mak mai partisipa iha eventu ida-ne'e, i sei iha ida husi Austrália. Reprezentante husi Austrália mós mai partisipa iha eventu ne'e. Ne'e iha klase internasionál. Maibé ita iha mós klase nasionál. Klase nasionál ne'e para atu insentiva ita-nia jovens ne'ebé iha kedas ka skill ba kaer kareta iha tantu off-road, para sira mós bele partisipa. I ida tan Prezidente da Repúblika rasik husu para ita inklui mós feto. Off-road ba kategoria feto nian. Ne'e duni sei iha mós kategoria feto nian iha eventu ida-ne'e. Reportajen Novai Magno, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.